Ka inga malo tau tō kātaki. E hoko atu pei te aho nei ia te aluanga o te tā ofi manatū, mai ana tōku te kauwhai ako a whea o uwea nei. Ai ni la e tō whakatahia nei ki ai pēr mo Senelosa toko tū i utufua, mamata mai. Senelosa malo pesi o Mauri mo te kātaki pēr mo te whakawhainga fua mai pē, ia te fielue mea furi. I whoki, malo ka sao ngari si o Mauri, si hifo mai pē. Senelosa e ke kauwhuki ki te taiwhawhine whai ako a whea mai o uwea nei, pēr kua mahino atu pē Senelosa ia te aluanga o te kumilongo. Ne anga whewhea ia tau tā ofi mai, ia te whaahinga a koi o te whakauvea i te utemi moa. Ne more ako i te whakauvea ia i te utemi aia, ia mātou i te whare ako. Ko te mea pē ia e whai e mātou, whakawhalani. Ma ia la mo te u mala e olo te koutou ngau i ai, ke pala lau whakawhalani pē ko ki te koutou e. Ne more ngā fua te whakauvea ia mātou. Ne ki fuafua la Senelosa, ne ko te utau onongo furu whike aia. Nau kamata whai ako i te onongo furu mā ono. Pē hoki au alu mā laulole vai te lua whi mā fitu. Pē ko te uvainga kalasila aine ke whai ako ai Sene, e ie hau tā ofi ki he fia whai o te uwhanau ako ki tana tō lea whakauvea fuki. I tana tō fia mahino fuki ai ki te lea whakawhalani. E fia mahino fuki nā tō. Tā whito la mo ka ki ta whai fuki he le soni, ko he le soni fo o fuki, e whainga tā o si fuki ki si i koutou e. Tā hoki ke whakauvea ia ngai ki i kupu pia e hā mai e fuki te whia, te mahino te koutou e. Ane la e au whai haku le soni, pe ko te numelo la, pe ko te sienesia. E tonu ia kasoa, ka u loto ke mahino te koutou e, ke au mau au haku umea ngā aue. Hange la ko te numelo, ke ako ke anātou te lau taki hongo furu. Pea e a tonu ia kau teu ia o kau alua o ki whare ako, moni konga ke heke, pe koni fo i whetau, pe koni ki fo i maka, pe koni... O whai aki fuki. O whai aki. O tuku fuki o wholahi, pea ke ui akane wakoe, ke na tau tāna ki taki hongo furu, pea ke mahino lewa, e na tau mahino. Kai nā longo la Senelosa fuki ia te tapui fuki o te palalau i o te whakauvea i si utemi aia ne ke whai ako ai. Kai ne wharapeke ke tā ofi mai ia he atamai ke heange fuki a te whanau uvea i te temi aia. Longo pēta mai ia tapui ka ia pēte koutou ia e mahino whainga fua pēnā tau. Tahi e tonu fuki ke toe ke alutu ia kita, he ukupu whakawhalani e mata whainga fua ke anātou. Ka more ki ta awange fuki te ukupu lewa e whainga taa ki te ki i koutou e, tā whitulana au ngau pēa mo te koutou ririki. E tonu ia ke ko tau ia pala lau whakawhalani, ko he uki i kupu e whainga fua whakawhalani ke anātou, pēa na tau mahino pēa nātou. Ko ni fuki Senelosa ne ke tarano mai ana nei ki he u whaahinga mea ngā wea koe, ne ke whainga i pē mo o whakamahino aki fuki ia te ule soni ki tau u whanau ako. Ne whewhea i Senelosa ia te upolo kalama ako aia i te utemi moa fuki aia. Te upolo kalama mātou i te utemi aia, ne ia i fuki te whawhine whai, te whawhine e na taki te ako, ai te matou whale ako, pe ko te tāpo ou, e matou au mai te upolo kalama. Pea matou whakatuutu uperewa mātou, hanga e la ia i tau teu ako furi, pea ke hanga teu i tau fui kau pepa, te fui mahina katoa, pea o silewa pea ke teu i waha, pea ko te tahi kau pepa, e ke teu i aho. E ke teu lewa koe, pea mo te u fish, foki whakamahinoa i tau le soni a ke whai. Pea o kako mai la ki tō temi le te Senelosa, ne heki whea ia i he tau ke whakamauhinga kehe fuki ia te ako i fuki o te whakauvea i te whare ako? Kailoa, kasoa. O ia mo tāku mālolo. Ne heki au mahinoa ne kua whakangafua mai te whakauvea. Ko tā matau pe ai whaahinga pule aki, ke mahino hanga e kohe lea soni, ko te whakangau tamariki aki ni mea ngau e matau tupuanga ki whare ako, pe hoki whiala ke na tau mahino. Ka ne whiala i tu lakanga ai a Senelosa, tā whitolana tō ne taki fuki i te ako, ke na tō tokanga i kehe fuki i te uwhainga tā ia ne whiala ke tau pa mo te whanau uvea,
te temi whuki aia i te more whakaunga i whuki o tana lea whakawhenua. Au mahalo ka soa ne ia pe whuki lau ma te utangata ne o mai whuki te u inspector, te u hahai ai o mai conseiller pédagogique e o mai whuki o tau waka ia mātou i te o siwi pe. Au mahalo whuki ana tau toko ngai pe nātou te u whainga taa. Whia pe whuki lau mo te u whawhine pe ko te u tāpo ne e taki whuki te u whare ako. E mahino pia ki a nātou te whainga taa ai o te whakamahino, o te whakawhalani, ne tonu pe whuki ke matou hola ki te whakauvea ko mātou pe ai whai ako, e matou tau hola pe whuki mātou maka whainga taa. Pangalago te temi ai ni Senelosa ku ia elewa ia te tokanga i kehe whuki, ai o te mauhinga whuki o te ulea whakawhenua, tā whito i te whakamahino whuki o te ule soni ki te whanau ako. E ke tui pau Senelosa e iei ana ia he kaha ulelei, pe mo he matatu ngā mauhinga o te whakaungai o te ulea whakawhenua ki te hoko atu whuki o te mauri ako o te ki whanau. Ka soa au tui au e te ona fo i mauhinga pea aonga o si te ako i o te lea whakawhenua. Uro ki pē, ka kita ilo i ta talea, pea kita mahino ai ki te anga whakawhenua. Au mana tui i te whawhine ne whakapalalau i mai i te talanoa pē, o hinga mo te hangalako ni hahai e o mai. E hau si o whukau ihi e o mai pātau mai pē ki te whai whakamalo mai. Ka ko mātou ai no nofo i te loto whare, ai mātou tari koutou. Ko te uhinga lai ai, e ka ke mahino ki tau lea, pea ke mahino ai ki tau anga e whenua. E alu ke puri, fufua pe mo koe se ka soa ka hau he ki tamasi pea ke ui atu, heka ki te heka anga. E ui mai ana nātou mo te whala, ke heka ki te whala. E ke hekehe. E ke heka i te heka anga, e ke nofo ki te whala. Kuila ai au tu iau, e te ka hau lelei mo ka lelei te ako i o te whakauvea i te uwhare ako. Mo whakaususpele wa o te temi whelongo i Senelosa, e iei hau whaahinga mahino ki te kupusinga lea ai ni ko kaho. Ko te kupu ai kaho, ku au longo i te whakauvea. Ka ko taku mahino, hange la ko te hahai ai tohi lafi. E na tau kamata mua te whai o te ki itaka whori. Ko taku mahino ai e na tau whakakaho mua. Pe hau ki osi pe na tau pena lewa ia loto, wheia. Pe hau toi mahino hange la ko te hahai ai tui whakailonga. Ko te uki pā ki ai whai te u kie, pe mo te u e na tau whakakaho mua ki he tahi lano. Te taka whori, pe ko te loto maari e. Hange mātala i akau. Tuna pe hau ki uhinga osi lewa pe ana whawhao. E na tau whakailonga. E na tau whakailonga. I te whahinga whakamahino whuki ai, te temia ai ni. Ei, o te whakakaho. Ko te ngataanga pe aia Senelosa o tau mahino ki te whahinga kupu aia? Tāko pe aia whahinga mau, pe hange whuki la ko he itako manatu, pe ko ia whuki pe au whaihala. Ko he mo i papala ke whietu usi, pe ko he mo i kia ke whietu usi, pe ake hanga mo whuki o whaihona ki i whakailonga. Ke alua e tau pipi, ke alua e te here te ake tu usi, e ke whakailonga mo te aluanga o te whahai aitonu, ke alua e te mea ake te here, pe ko te pipi. E whakawhita ia tu Senelosa ki tau whakakoroa pe, iesi ki te mi palalau e ni o hinga whuki pe mo te lea whakauvea. E au tuku atu lewa na e ie pe hina au whakaamu ki te hoko atu whuki o te akoi pe mo te taupau o te ulea whakawhenua. Ia, mahalo ka sawangari, ulua ki pe, e au whakamalo atu ki se au potu. I tau toka ngai mai te whine matu a ani, mahalo si au ofa. Pe au whakaamu ke lahi. He au amanaki e iei te fualelei o te akoi o te whakauvea he e aonga. Ulua ki pe ke maulelei e tātou tatatou lea. He pe ka ke maulelei pe tau lea, pe e ke maulelei e pe mo tau wanga i whenua. Hange ko te uanga whakaapa whakawhenua e tonu ke whai. E hange ko te u whakatahi, e ia ke iloi, e ia tō nofo anga, e ke nofo ki ai, e ia te whahai e tonu ke tō ki ai, mo kā ke iloi le lei tau palalau o alu ai mo tau wanga i whenua. Ko te konga ai a kasawa, au whakaamu ki ai, pe au fia, pe au mo taku kore pe ke ana tau aina tau akoi,
te kātaki, ke mau he tātou he fuale leo tātou, lea mo a tātou whānau. Malo se o fa senelo sa toko tu. Pea ka inga ko te o se singa Maria tula ana o he kumilongo nei whai mai ki utu whia nei ki te loto whale o senelo sa toko tu o hingai pepe mo te talanoa ki te lea whakauvea e amana ki e te loto e ie pe hona hoko atu e mtou tau ine mo o whātu.